Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap Kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Hsdf asong atumpen Phuloni along board committee Asaihem Kimi Kangpu pon. Phuloni along jangmi niphai isiarni Hsdf asong atum arning kangsam aporahut Hsdf amaipu Rajen Timung arideng pensi Hsdf board committee Asaihem Kimi ing puponlo. Labangso aporahut radaphan mesen alamthe Hsdf amaipu Rajen Timung pen thanpo. Dangte Pirangkia Tengno Kaning Japon alam tele ang ton pen arju iksinang. Phuloni pen bidor sing terang report Karbi Anglong News Channel. Prangsi nalito media korte doan pandam ke akero ti parpiglo nilitum Hill State Democratic Front hin pen pini pedap pen lang nitum nang kanghong de pini labang sobut ko Asaihem Kangpu ji ku pen Ajok. Tetapi ini along meeting ke ong ben Ajok si non Ajok sedang nang lid longrong lo. Nasi dak sisi komiti ke klaim atum da Phuloni long alang atum cepet duk tik lapen dode sang sesi alang atum kam ke klaim lapen regional political party hainang ji pupen alang atum dode sang sepen kam klaim si alang atum cepet duglo. Se non jasemet non ke bangji labang so tarik sir kep arni litum ador ke so pik a vote itum joko lake kadok we tor sarjana long pen Karbiang long angkang pi akai tin ajati tin na menon ninje pe lo tor sarjan sel hello itom pan mane kemen nai ke ko bangsi kadok ka we to mana ninje pe lo nasi ini nang le to ma channel hoi pen name nang le to ma channel hoi pen name tum tuning rilo kadok ka we arada tum do ana pan name Karbiang long along arong tin ahawar tin along tame ni tum pele dam etun es tame nang litum aphan chuning rilola tors arjam long vote pipen litum phan ongdung a vote pipen pe hai pon ra penang ko sinang litum phan chuning rilo Hsdf ke hai mane nangli ke hai mane Karbiang long ke hai halasi tum thadam nang ko lapen initum kaddu kawe theglong lo Karbiang long non ningkan krep ho congress nang chari lo BJP ta ningkan krep ho chari lo lasi la national party tumhan an ki tumke non ati babang ke tum apor pipera national party polote nonge ke thomdo number 1 BJP number hini congress number ke thom APHLC la ke thom national party phanami ilitum da Karbiang long kan bye tata pisonde misen bu sinang le phan chuning rilo la pe tum pi vek nang ko la pen la an eti tum Karbiang long itum chepejok tum el Nilitum long an cipahai kon nilitum long pho nitum nona mat ke la long pho di mata nitum apana ka chet kon te ka teng man buten tum result mi sen ni la hello atema nilitum akemang mate nilim khang mata me ha ASDC hut pan sin li ke ka ASDC hut isi amang ke heman dolo hala so ke nilitum ke leadership ke dengunde lang tema ata ini hala so pan si je perai blo je arni Karbiang long labang so autonomous state article 244A autonomous state bangki itu nang vekji lapen ili tu mapan BJP itu nang pulo ba Karbiang long CM ke banghut Himonto Biswa Sharma ke banghut alang li ningjelo Karbiang long is becoming a super state tu tata laki itu hanang kapat herak lagi itu hanang kang nek choi pusinili jong ponji athema super state ke laki India angkang pile lang eta itum hekdam long lele lasi non itum han super state nang ne MLA ke hailo pulote itum ke article 244A autonomous state nitum nang vekji lapen nilipudun jada ami kunu pointhe অসমৰ পৰা বিভাজন কৰাটো আমিও নিবিচাৰো কিন্তু অসমত হাকিও আমি হুৰু এটা ৰাজ্য গঠন কৰা হেইটোৱে আমাৰ দাবী কো বাঙালি তুমকে লা বাঙালি লিকে নিজেদুন વેકપો লাপেন ele tum akar itala helo autonomous state jong si tum ke long lo puta hala helo tum kacing pur atwar lo hala helo tum smart city lo main smart city lo hala helo non jitu ni ke BJP tu ko smart city bangke la ke men tune to warang selam adha kilometer nang selam lo le smart city bugali ehem ana weset sang asa obak chu bilong choma tuma besi development bugala ke ale widet lasi ele tum ke nang je bangke la hello je nilitum
Article 244A nang G. Lapen metulo nang pipo. Pe prapnut ko bang si kenang G. Ito to mangge. Assembly long atame. Lapen National Party ben ke ningje dum useta halatum mo api ne tiket long le na. Lapen mo ne minister long le na pulasang kache feredu. Ta regional party dum ke lake ini tumke mo tiket long le na henan no ke emethang se tiket ta chipi ke. Ha Guwahati dam nyoklat po Delhi dam nyoklat po pasi ningje ak me itumke lahelo. Lasi itum pressure pinang po hempre ke palong je phak lahelo. Lapen rat no nang chitu bom lo anso se non nang cerap nang chitu dum bom lo karbi lo arat atu. Dehi chorolo akai tin ajati tin ami koisu je ei dol tu karu logot jati bhet nai gutike ahok ami Kado bi pajero ni tum kar benglong ni channel pen bang tame kar benglong ara do ana phan tame ni tum kar benglong ni channel pen tame beta kapre ke beta ke wan pvr son thosi pini le thotame ni tum ladak beta ke wan pji phan siar jabglo konadma polon tel dak luar bore constituency ang bong ladak dolomora angkang harakha de ke parlo atok nai along ladak dikusu power siar jabglo kadak pipo sikar jablo ladak christian dharmo tum pen ladak Dimission kapre do ladak pagi Assembly of God mate AGI dimasi ladak program pe dokono ladak ron AG charge satu ni pesi ladak isi program thidung pi bono ladak karbeng long along angkang pi ladak vivian seminar AG tumpe vivian seminar tambe ke tamtang here ni phai para sertepen kero sian na patum yan vivian seminar tambe ladak program bi pot lapen part me ladak ngong tu AG charge tumpe monduli ke champion penengan ni kan suri nang kora truck aning kanan di pai ICR ni ana tu ni kan kora pocket chok kaju beli talon pate celebration ka talon ja mek tamela dak deng on ramat masi pili ni tem dak nang ke tu kan ni dak wal bo ka ke ke pating pini di mo kona kala tu masi wala monu ka cheto mala pen part me alu hi ko na pesi ke bang mala pen part me ala tu bang so program ko chise ke sedang alo ko son ben se la pon ka chise ke sedang alo pada program ke the ke pachun pon la pen part me ala tu karbing long orat ko pisi ke pachini kang tung sini tum khrang ke depan angka chopama akato bang to nang pachini ja pan ladak akeja tum dur la pen part me kapre depan ni likum arju konji dasi ngai tum nang non pini tum ladak ta kombi la ken so khrang ke jo sing telon pisini tum huri dimlo selang pen tum ke ajura pet po la pen part me tum dak dwara bagori press club apitung di mata me tum dak bang se la tum me tum ke ajura pet po sinon nang te ladak rat alam thile aju pon men lake Jona Singh phangcho nilitum lapang sorong la men lake basa phangcho dipluso lo lake tela to ajai meg nam anar muluk ongkan ajai meg keteng kono lapang so ajai meg lake nilitum pini lake ningkan koi rapho ruptalon asengkan ke pleng lo athe lake suri hinira isi jangmi po ni phai isi arni pencil lapang so nilitum rong kang tui Assembly of God amonduli bangke Kim rang pangcheng ponsi pining anke arna makang hon arna makeja arna make rapen pining angke ningkaning ko rapho arnam ake rapen thekun longsi pini bangke ning chakhangun e arna makeja pot arna makang hon ke long aposi pini ke ruptalon kapamanas alo labang so sengkan la pini bangke ni tum armu ongdung pukali ponta pinang an armu te bok terai monduli dag ni tum kache pha ponta do lapen ni tum Assemblies of God Kabelong section angkang ke do tum ansame pini dag penang an armu pen chetong pon lo lake arna me hurjume lo kangke monduli an kita vivian seminar pen lapula sini labang so ketrar pon lake lalo lapu bang ke kedam tang litum ni therepo ni phai incorrect captain thong kebrai si ni phai thong kebrai si ani an ke litum hala Assemblies of God Kabelong Karbi section women seminar ni tum peman pon lo labang so jai make patower pro ani tum ripon pemelong lo arna makang hon pen labang so phi pinie bangke hala bang so women seminar pen ni tum pache ton se pini labang so lapu ruptalon na sengkanta e phoi vet se peman rap pet lo lapu jo la sipu bangke lake rong kang tu Assemblies of God amondoli ni kan ko rapho ke chok seng apelodi ruptalon na sengkan kapaman adon ri eglo lake monduli an sitong ilo monduli an do ni tum monduli palake ni tum dak
la bangso jubilia jai mek phan bangke la pulo monduli phan ke la litum dadhora pen puan nitum la monduli sirke bagdo lakini tum phapon lo bonta lake palok dikon ke jatum hasin tum phapon chon la salang tum nasi tongon lo la penon dak assembly sab gora monduli to mangke nitum ke hello mangke nangli donon bonta la dak nitum la section ang kang an kal mondi tum chetong lo nitum monduli petroxian ke chetong lo nanti la dak na dili non na dak na phek long lok pen alon do ui long tok pen stami nanti la dak na edi charge di so kumat ki wan ching lo la dak labang so eji amonduli rongang tu eji amonduli ke kim cheng la ke hasut ke dak ni tum rong ma ke la lo dorsing phangcho la pen kangbora phangcho alang tum phen lo la pen karlitang dhon sing hansek la pen mujari phangcho la pen apar same suren singnar la puson dolang jo la si amen ke ni parnu pon edon de lo la pen hala suhut nang ke kim nang chepa du ko hut ke wang bang ke la lo Rajen kenro be dai thori ji church pen lo la pen apar same former presbyter karbeng long karbi section la pen sundor langne la pen karlitang koisor langne la pen nihang ingti malasi eji church la pen evangelist Stefan terang alang tum sila bang somondoli ke kim cheng atum lo halabang somondi tang tum akija nang cepaduk labang so kim ki karang hod bidi sore nang pc pini lapuson plang lo man lo Bharatiya Janata Party mate BJP party along klembang atum Congress APHLC Opposition Alliance Party along chepa ogdun Sonsi jangmi achikloni phai ECR ni kangsam apor Congress mate Alliance Party Asaihem along Bharatiya Janata Party mate thi hekpen BJP along klembang phu lapen klembang phiatum Congress a party along chepa ogdun Lapen alang lituma phan Phuloni Mondol Congress Maipu Sondro Teron Lapen Kong Chunbang Babu Tokbi Latum Ari Deng Pensi alang lituma phan Deng Ponlo Lapen Bangso Asaya Longpen Congress aphan Kaching Honnai Mate Congress a party aphan Claim Chipadugnai Abangpu Dilip Terangta Chitongdo Lapen Bangso Asaya Long Dilip Terangpen Pherang Kia Tumathengno Lamthe Kaning Jepon Alam Theta Arjupon Iksenang Phuloni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel. Lake kinetic alam lo la pen nilitum ta adak mena la Mondal Congress Asaihem along alang litum BJP asong pen vansi hadak che akha pu mo chethan lo alang litum sita no la kewangji in the alliance along si nang claim nun po la pen nilitum a candidate la jai katha pansi nang cheratun popusi la bangso aning thesi nilitum ta ning cherong lo dak nilitum okol congress khailo non la dak ri india elan satum ta do lo la pen alang litum dak kewang bangge nilitum ning thepen alang litum ban choro lo thode chepa opon ku se alang litum kupon alang litum lam nang chethan lo je non 5 tarik bangke non bang koira pho BJP asong pen nilitumolo dak nang chipau dunji pulam chak chipilo pini amatya por ke dure pen ajok alang litum bang athom jiwang chotlo la pen non bang thongke pra pho bangke 5 tarik ni nang jonu dhupo la pini bang thong chipau don BJP long ko ya dhupo ma ini arpu bangke lapuson bangkawe sita alang litum BJP long sila pu claimun bom la pu rat aphan sonsi bai bom lo than bom ma sonsi alang litum nang ke paklang lo sita arpu bangka alang litum la son ke deng pu bang ave sita BJP long si akam bangke dudun bom claimun bom son ho mane hala takta nyung samse la postum to kokle dio mane to sumu pu la ke la ke se lano ruling party do te hem so ta tang na tang chelang la se yang ton pini te hai la se ma la so ni se de se ni ba ko la pu tang na jon se de ya lo ni na we ko na ta rong te mo ka hem mong center ni na mi men ke we kitaro ini bang kana lo nang ni tum na che pa ini bang thong la pena business bang la ko Congress asong long pe pemnu Congress dolo ate ta dolo BJP ta dolo ta mikya
nang itu mah BJP long kopi ni apa jupon abe kopi nang li ning ki oi tente ning oi mane la puleyo nita sai situ ki bang un ede mete dia ba asap so ko skin nali pen buta mande lang sun nang jokon te det pala sun ke dia posa sirun dunde ko dia nang jokon te la sun ning choi ma se ko kuang thiji lo ko ini semua pini ko se Kekte lu kente la uruna doi nang pipo popo la no hazar pen loki tumreng mati sumar do ko polo kereng on polo puke nang itu non ke bang ilong oh ni tu ki be kongres ai long du thip pon ni tu ke elai sa long apa ti long du thip pon ni tu ke ruling party long tiar pulon ave ini ke ave he ka bi ke sita ho dak loki reng kekte lu tu ke sanong ke BJP long lok bang ke nang li met ke ni kritaru pipo nang li rong ke dan se hong pira nang li tum non ke bang ilong dang ko an na che ko ok dun doi la kwan ni ke 20 job amutet ini lah bang thong bang bom ni lah ini nam se lang te nam lang se ni bang oh pini ke bang thom pastari kau ni bang ke ni tum ada elok ya bang thom ke kawan ko nang tum pini bang thom kita ok dun amen ta oh pini mi kritaru pi angke wikitaro la penke reng sina terang pi Hills People Culture Forum abitung atumpen mina Asaihem along pherang ki amai kangnipon Jangmi achiklo ni phai isir ni Hills People Culture Forum mate thi hekpen HPCF abitung atumpen pherang ki amai ke phapon alam the laki non MLA kilikahud BJP aphan ongdung award Karbiang Long West Karbiang Long arwadatum Dr. Tuliram Ronghang Dr. Habiteron Serjarong Phar Niso Terangpi Lunsing Teron Alanglitum do ana phan sita ongdung award pen kapahai ponchia phansi alangni tumahin pen kadukawe solangdo arada phan tuning report Dipu pen nangkilo berta Wilson Hanse report Karbiang Long News Channel. We, the Hill People Culture Forum, resolve to extend our unconditional support to the BJP nominated candidates in the upcoming 16th Assam Legislative Assembly election 2026 in Karbiang Long. We believe that their vision and leadership will bring peace and all-round development to our state. We pledge to work together towards a brighter future for Karbiang Long as well as Assam. Itu SMR standing resolution. এবার আমি নিজর কমিটি ভিতরতে আমি এস এইটো কিবা বিজেপি ওয়ার্কার নহয় না আমি এস কমিউনিটি আমি নিজৰ মানুহকে কিবা বিজেপি সাপোর্ট করতে কাৰণে কিবা আমি এনেকুৱা কাম কৰিছে এইকাৰণে আমি আজি থ্ৰু মিডিয়া আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছে কাৰ্বিআংলং লং ৰাইজৰ এইবাৰ বিজেপি ক্যান্ডিডেটকে সাপোর্ট করে কাৰণে অনুৰোধ প্লাস আমি আমার korte la penanjir tumpan dakni tum Asaihem long ana pali ponang tum apan lanon ke bangji election la farman la pan kardom bajelo kardom la pen kardom long arat kidoan exam ada party la pen exam tata kaili tum non election ang kelino mesen me pen kadu rita mithang arat mithang abut anu tinta kachijok erdia phansi mithang right kuchima thasi kaipil pon kangtung lo lasi kadu panda rat pan choropilo jenon antai tu mesen me pen sidu pen etian pon theke dam pon theke pon asa prangsi nang tuman pachini ni tum Hill People Cultural Forum asong la solong mane jati inkoira troxy jati do ni tumolong la suang bong pen ni tumadak kechengsi ni tum CM Dr. Tuliram Ronghang alangli kijapona sorkaralo a party a sorkaralo banke isi theklong lo ajak dingklui pen ni tum nang claim banke je Karbiang Long lo ili tum in samjin pen dolong nangji
ili tumangbong ci honde ci suspect pen kalipin pen ili tum karbiang lono isi in samjin pen ke dolong si ili tuma kenangji pen kemang si ili tum pinyana klemo bangbong lo la suangbong pen ili tuma CM sa ke klempon ke chuna bangke dak asi tin akheya pan isi akheya pan da bat bepin pen alang li tuma pan prek jam pen chingwai pon lo la pen akheya tuman sami ili tuma dimana mo khapen Karbing lo autonomous council pen ke claim pon un tapen ko pisin ang tunga pin khat na budi sore nang pidungi ma pusiem sa open interaction pa dolo asitina khaipen aso interaction along ili tum ki thaglong karbia khaya tum har karbia long ri anu tin the united name to so same sa kai approach pen ka chingwai patang pon lo la pen ke maximum mane dak ki do barim akhai barim apan siem sa bang un an council pen acha kong pen ke claim people ka sonta ili tum thaglong lo lasila so ting pen non ki bang ji bang te ili tum si aprang ason mathaw ni pin ason dak ning si pen ka chingri pen isi ka develop atwar kidam isi ka chingthur aso atwar kidam bangke non CM sar Dr. Tuliram long hang ki japon jinlo lake ekdom mane ahok atwar lo tul mathasi ni tum ka tu ka besita non ki bang ji abangke long tho MLA asid long sitame ke chengsi rong khang long ini tuma CM Dr. Tuliram long hang alang limithanga candidate along alang li long stame doana rada tum halada prekjama party tum puna stame chirap chitu dun si BJP party Dr. Tuliram long hang pan pahai ponang ko kusini tum hinte chonu rikondo lasona thaksi habete rona pan stame amri long pen to stame alang li pan tame doana ituma rada tum kapen kapreka khai tum lapen doana party tum stame chipang rum pet pen BJP party Dr. Dr. itu habite rona pan same alang lipan taong tu vote pen riponang po lapenan parta ini tu la pulun sing teron haura gapen stame ada prek jama khaido pen kaprek a party itu BJP party pen prek jama tu stame halada vote pang rumpen itu pidun pen pahai nang po sichoi ni ripono pen difusi tame ini tu ladak bangke ini tu swarlo ini tu mane non jakong Kimi lapen suarlo panja kong hotmani pipen ini tum ongtung suarlo pen chenglok prek jam akhei prek jam from adu bisa pangrum pen pi ongtung pa bot pen pahai dunang ko kusi chuni ripondo lapen bokajana bangke itu surjo rong pharapan la bangke alang li phanstame prek jam akhei do prek jam a party do sitame lapen social organization kadu itu stame do posi alang li phanstame cherap pen ongtung bot ke damtang pen tuan ma ke ong lapen double vote ke pidunje phansi ini tu mahin ke chuni ripondo lapen kenang sot bangelano lahai katu kabe ke pangrum pen bangke tum insamjin pen dolong lo pot ke wangji lang arni apang ile tum Dr. Himonto Biswa Sharma phanang li tum masi kardi dunia je mane autonomous state isu ajak include pen ada ke mang do posila ke kosono pachunji pulo ni alang hin pen bangke fully support Assam Chief Minister ke ili tum kai tami NOC nai ko Assam pen ke matha do salang le full support dolo lapen Dr. Tuliram rong hang ke japon leadership rusi chunpo ko talang li media pancak tikang lasila katu kawe pe itu pangrum per lo pulo tangte athepi bangke non ke bangji bangke ning si jakong si pen ili tum same ili tum la Assam long ili tum non BJP sarkar ke doji long ili tum kar bi long same Dr. Tuliram rong hang ke japon long la bang ho asit sitame ili tum bang mane BJP akan pahai dunang pusing ili tum hin pentame choning rilo lasi do ana lama bangke komane opposition tum kapre tum kaninje lama bangke ili tum hayu ni ya vote bangke bhangodu nang nelo ning si khai si kaching thura towar empre ka farman pen longri long pada farman pen ong tu vote bangke pidong arjan mate BJP akan vote PC pahai nang po pusi kini nang itu mateng no katu ko pangani ini choning rilo lasi katu ko rat atum do ana panstame dak prek jam akhai social organization student organization women organization lape intellectual lape ladak mane social organization to ana tuma panstame song prek jam tuma stame nili tuma lam ke pale dun thek ke pale dun e tuma anstame nangli tuma media thengno pensi choning ripono je itum non botai bangke itum Dr. Tuliram rong hang ijapon aphan itum pahai dun nei podi mangke MLA sita prang itum long pivot sita non itum long pho sit ke long pho bangke itum han ko son si bang nang kilang ma laso apu thot itum stame kang hon ka jing sodong pe itum ta pipa je runang kusin itum hinte sun itum lasi nang itum thengno lan thansi le lan thengto Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me